والسميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي. بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله الخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفر شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفر شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفر شر الظالمين. أصلح الله أمر المسلمين وصرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين وصرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمر المسلمين وصرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا. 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 لا إله إلا الله. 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 إلا الله. لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الشرف وكبر ومجد وعظم رضي الله عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحاب الأكرم وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعناهم معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا الشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته إلى وإلى روحه سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وأصوله وفروعه أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضيف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا نعم يا نصر صلى الله عليه وسلم. ولا الضالين. الفاتحة إلى روح سيدنا أستاذ الأعظم الفقيه مقدم محمد بن علي باعلوي وأصوله وفروعهم وجميع ساداتنا آل أبي علوي وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
يا نعوذ يا نستعين صراط الذين أنعمت صراط عليهم. الذين الفاتحة إلى أرواح ساداتنا الصوفيتين ما كانوا وحلت روحهم من مشارق الأرض ومغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى روح سيدنا صاحب الرتيب قطب الإنشار وغيث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم من الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكسرهم مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. يا عمري يا نصر صراط الذين أنعمت عليهم. الفاتحة إلى روح كافة عباد الله الصالحين ووالدنا ومشايخنا في الدين وذي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين إلى أرواح أموات المسلمين وأحيائهم إلى يوم الدين. أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويغفر قلوب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى يؤلف ذات بينهم ويؤلي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويكفينا وإياهم شر الفتان والمحان والمؤذين والمتعدين من قريب وبعيد ويرخي أسعارهم ويغزر أمطارهم ويعطي كل سائل منا ومنكم سؤله على ما يرضى الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. يا نصر اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تك ستر عنا وعافنا واعف لنا وقل لنا حيث قلنا. يا عالم السر منا لا تك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث قلنا. يا عالم السر منا لا تك ستر عنا وعافنا واعف عنا وقل لنا حيث قلنا. جزا الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. جزا الله أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا عن أمته. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب عليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. نية القبول وتمام بكل سلوى معمول إلى حضرة رسول الله. هذه النعمة صلى الله قطب العلماء بأحمد محمد بن محمد الغزالي قطب المقام شعب القدير الرجل قطب الأحوال شيخ بيجت المستمع محمد بن عبد الكريم سمان المدني خليفة الشيخ مجني ومولانا محمد عرشد بن عبد الله قلم بين البنجري شعب الصمد الفليماني شعب الرحمن شعب الله محمد بن إدريس كسب الأنوار شعب الرحمن سيدك سيدنا على مشينا سمع محسن عبدان بانجل البنجري العالم ولا العالم سمع محسن بن عبد الله بجميع سلسلتهم ولا خجم تسبنا أن الله يتقسم برحمه ويدعو وينور وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة ولكل نية صالحة وعدنا بشير وبشير الفاتحة. من الشيطان الرجيم الحمد رب العالمين ولا الضالين. Halaman 19 ya kah? Di atas, paling atas, di bawah garis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala man ar-ruhu mihrabul arwah wal malaikatu wal kaun. Wa salli ala wa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa ahlul jannah min ibadil mu'minin.
Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wahdina wa waffiqna 'ala siratikal mustaqim. Wa'afina wa'afana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala musannif rahimahullah ta'ala nafa'na bi jami' ulumihi fid dharain amin. Dan firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang lainnya, wa innama kullun nafsin bima kasabat rahinah. Bima kasabat rahinah. Hanya saja tiap-tiap orang dengan apa saja yang telah diusahakannya dan yang telah ikhtiarinya itu dijadikan simpanan oleh Allah Ta'ala untuk masa akan datang di akhirat. yakni barang siapa yang taat akan Allah Ta'ala dan Rasulnya, mendapatlah ia akan pahala atau sawabnya. Dan barang siapa yang maksiat akan Allah Ta'ala dan Rasulnya, maka mendapatlah ia akan azab dan siksaannya. Jadi apa? Nang kita ikhtiari, kita usahai dalam dunia ini, ataupun ikhtiar kita dalam dunia usaha hidup, ataupun amal ibadah nang dianugerahi Allah, kita diandaki Allah orang nang secara zahir beribadah, maka itu akan jadi perbendaharaan kita, baik dapat baik, buruk dapat buruk. Jadi kita nang ma'atikat segala sesuatu dalam hidup ini, supaya segala sesuatu nang kita gawi itu menjadi sawab, pahala bagi diri kita bertaan. Pagawian kita nang diutamakan gawian nang baik. Kada mesti orang dapat pahala itu hanya beribadah. Kada orang nang dapat pahala itu biasa aja. Di dalam ilmu tasawuf itu setiap gerak-geriknya itu ibadah. Kada mesti nang kita sembahyang tarus ibadah, puasa tarus ibadah, napa kumpul ibadah kada. Orang artis sufi itu napa? Inya menta'alluqakan dirinya dengan segala sesuatu gerak-geriknya kepada hakikatullah. Jadi artinya inya bujur-bujur mengabdi, kada berpisah lawan Allah walau di luar pada ibadah. Nah, yang artinya Allah Ta'ala tuh menyuruh kita tuh mengakui diri kita ini sebagai hamba. Wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Kujadikan jin dan manusia, tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdi kepadaku. Nah, pengabdiannya itu artinya orang nang kada memisahkan diri lawan Allah fi kulli halin, pada tiap-tiap hal. Bukan ibadah aja kita nang takumpulon Allah, kada, tapi setiap gerak-gerik kita nang berlaku di dalam diri kita samunyaan itu nilainya ibadah apabila i'tiqad rasa batin kita tuh berkumpul lawan Allah. Berkumpul lawan Allah. Makanya napas orang sufi, napas orang tasawuf, napas wali itu satu kali bernapas 70 tahun bagi orang biasa beribadah. Sekali napas, sekali keluar, sekali masuk. Nah, itu 70 tahun bagi orang awam nang beribadah. Nah, sekali berhinak jadinya. Kita duduk di sini nah. Duduk. Jadi akan duduk kita di majelis ini ibadah. Nah, takarrub lawan Allah bahampir i'tikad kita kada terpisah lawan Allah Ta'ala. Maka setiap sesuatu nang kada terpisah lawan Allah Ta'ala ngarannya amal. Ngarannya kebaikan. Nah, dihitung terus. Kenapa? La tataharraku zarratun illa biiznillah. Kada bagarak aku, kada bagarak sehalus apapun illa biiznillah, kecuali dengan hakikat kehendak izin Allah. Berarti gerak-gerik kita baik di dalam ibadah atau di luar ibadah, selama itu
kada melakukan maksiat nilainya ibadah. Selama kada melakukan maksiat nilainya ibadah. Tubadil, mengganti diri kita ini dengan hakikat kepada hak-hak Allah Ta'ala yang kita nyatakan kepada hakikat diri kita. Kita mengaji, menuntut ilmu, menunaikan kewajiban lawan Allah talabul ilmi faridah, wajib. Lalu maumpati pandir Rasulullah, mutu anta qablal maut. Allah perintahkan kita nuntut ilmu, Rasulullah perintahkan kita bunuh diri. Dan bunuh diri itu hukumnya wajib. Bunuh diri itu wajib hukumnya. Bila kadawani bunuh diri kata kawan ngaji tasawuf. Kayak apa guru hakikatnya? Supaya segala perbuatan ini menjadi amal, menjadi perbuatan yang sahih, yang baik, yang diterima Allah. Maka carilah jati diri kita, carilah hakikat diri kita. Jangan menjadikan diri kita, tapi mencari hakikat diri. Rasulullah nyuruh mati, bukan kita mematikan diri. Rasulullah nyuruh mati, matikan diri kamu sebelum kamu mati. Bukan mematikan diri itu, kita mematikan diri kada. Tapi kita ini mencari siapa sabujurnya aku, apa statusku, kedudukanku napa. Lalu bahar kita di dalam ilmu tauhid, mencari kita kiblat hakikat. Ternyata napa? Di dalam ilmu tauhid itu hayat Allah berlaku di diri hamba, berarti Allah nang hidup di diri hamba. La hayyun illallah, kada dadang hidup melainkan Allah. Kalau kada dadang hidup melainkan Allah, berarti status kita mati. Kalau status kita mati, bukan mematikan diri, tapi mengakui status, mengakui kedudukan kita nih di mayit, bukan menjadikan diri mayit. Kita kada kawa hidup menjadikan diri mati, kada kawa menjadikan diri hidup, kada kawa, tapi mengakui bahwa nang dijadikan Allah ikam ini macam ini ketentuan. Kita tinggal enggeh, kita tinggal iya, kita tinggal makasih ya Allah pian memadahkan lawan ulun. Memadahkan bahwa ikam tu mati, bukan kita mematikan diri. Mai'ihakan napa ujar Nabi, napa ujar Allah, selesai. Kena bilanya mencari, nah kayak apa cara mematikan diri, batakon dua mulan guru, kayak apa guru cara mematikan diri. Nah, amun orang mati mati pulang kayak apa? Orang mati mencari jalan mati, luput. Ini kada mengetahui diriku adalah mayit, berjalan sesuai apa-apa nang ditunjukkan oleh Allah dan Rasulnya. Dan amal-amal yang menjadi perbendaharaan pada diri kita itu ada dua macam. Ada amal nang dihisab, ada amal nang kada dihisab. Amal yang dihisab ialah amal yang ia itu melakukan amal ibadah karena Allah. Melakukan amal ibadah karena diperintah Allah, menunaikan perintah Allah. Hati-hati bila kita bertahan di situ. Kenapa? Kita menunaikan perintah Allah itu ada nang menyuruh, ada nang disuruh. Ya kah? Ada nang menyuruh, ada nang disuruh. Apabila macam itu kena pemikiran kita lalu kada sampuk lawan nang hakikat, lalu merasa kita ini beribadah karena disuruh Allah. Nah, naikkan sedikit kelasnya. Kita ini beribadah karena dikaruniai
Allah, bukan karena menunaikan kewajiban lawan Allah, dikaruniai Allah. Wajib lawan parlu tinggi mana? Ada sunnah, ada wajib. Sunnah lawan wajib tinggi mana? Tinggi wajib. Wajib lawan parlu tinggi mana? Tinggi parlu. Mun wajib itu ada beban di kepala kita. Wajib pangja. Tapi kalau parlu, nah, perlu itu ikhlas gugurnya. Kalau wajib itu jangan kada wajib paksai, wajib pang. Nah, wajib itu gugurnya di beban diri kita. Tapi kalau kita perlu, aku perlu ibadah karena aku perlu Allah. Aku perlu amaliyah karena aku perlu Rasulullah. Nah, berarti mau ubah hukum lah guru. Nah, Allah Ta'ala tuh adil kada? Adil kada? Adil. Kalau Allah Ta'ala adil, maka kita ini semuaan kena keadilan Allah. Misal, orang nang berniat melakukan kebaikan dapat pahala kada? Dapat pahala. Kalau inya melakukannya bang, dapat lagi kada? Dapat. Berarti 2 kali dah. Niat aja sudah dapat, baru menggawi 2 kali dah dapat. Sekarang kalau kita niat nang kada baik, dapat dosa kada? Kada. Tagawi tuntung akan dulu, hanya ada dosa. Kalau Allah adil, niat nang kada baik dapat dosa, niat nang baik dapat pahala. Itu adil ngarannya. Sekarang kita nyambat Allah Ta'ala adil ke bijaksana? Adil ke bijaksana? Kalau Allah Ta'ala kada memberlakukan rahman rahimnya lawan hambanya, pukul rata. Nang mana berniat kada baik, kena sudah dosanya. Nang mana berniat baik, kena sudah pahalanya. Itu keadilan Allah. Nah, sekarang wajib lawan parlu itu, wajib itu keadilan diri kita untuk melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya. Tapi kalau kita perlu dengan perintah Allah, perlu dengan suruhnya Rasulullah, itu kebijaksanaan seorang hamba. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan sehalus-halusnya amal kita, seganal-ganalnya amal kita, ada catatannya. Sehalus-halusnya dosa kita, seganal-ganalnya dosa kita, ada catatannya. Apakah amal nang banyak atau amal nang sedikit bisa terhapus? Kejahatan, dosa, maksiat nang banyak atau sedikit bisa terhapus. Itu pun bisa. Makanya orang bahari itu seumuranan kada pernah beribadah, sekali ibadah mati, sekaliannya mati, sekalinya nang satu itu mampu menghapus nang saumuran. Menang kayak itu aja aku aja paparak mati ya gini beramal. Tahu lah mati kabila. Nah, kada tahu mati kabila. Allah Subhanahu wa taala berfirman seperti firman Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Maka barang siapa yang beramal kebajikan meskipun seberat semut kecil, niscaya akan dilihatnya dan dirasakannya.
Dan barang siapa yang berbuat kejahatan walaupun setimbang semut kecil, niscaya akan dilihatnya dan dirasakannya. Masya Allah. Ini amal kita tuh jangan, kita beramal tuh jangan memilih. Karena rahmat Allah Ta'ala tuh di mana andaknya kita kada tahu. Jangan memilih. Jangan memalar di amal. Karena kita kada tahu di mana letak amal, itu nang diandaki Allah rahmat. Mun memilih, kita nih memilih nang gonol pahalanya. Ya Allah, nang halus-halus tinggal gin. Nah. Padahal kada tantu lagi nang halus itu kada berahmat, sekalinya nang halus itu dapat rahmat. Jadi mun ada di hadapan kita kesempatan untuk melakukan kebaikan, gawi, jangan memilih. Mun kawah kita melakukan itu dengan menghindari kata apa kemaksiatan, hindari. Jangan milih-milih, ini masih halus juga papa jua. Ya nang ganel. Nang halus juga maksiatnya di papa jua. Han model. Siapa tahu di maksiat nang halus itu laknat Allah Ta'ala berkekalan. Sampai Allah Ta'ala tuh saking sayangnya lawan kita nih. Aku tahu ya Allah Ta'ala, hambaku nang bangaran manusia tuh pasti salah. Kenapa? Dasar di anda kita tempat salah dan khilaf. Tapi ujar Allah Ta'ala, aku mau ulah salah dan hilap gasan hambaku itu hagen memberlakukan sifat Rahman Rahim dan Gapurku. Memberlakukan sifat keampunanku. Amun kadede nang berdosanya hambaku, aku percuma beisi sifat Ghafur. Kada berlaku. Kuulah manusia nih berdosa. Cuman tergantung inya bakiblat lawan aku macam apa. Bila inya tatap berpingkut lawan aku dengan hakikat zahiru wal batin, dengan satu kalimat ya Rob, ampuni ulun, maka disitulah kata Allah, rahmatku nang barupa keampunan ku andak lawan orang itu. Jadi amun kita ditakoni orang, kenapa jadi Tuhan tuh kan kuasa, jakanya kada usah pang maulah maksiat, jangan kada usah pang maulah mungkarat. Tuhan itu maha kaya. Tidak ada yang berlaku sifat Tuhan dalam dunia. Kalau orang kada maksiat, sifat Ghafur Tuhan parai. Rahmat Tuhan kada berlaku, muntaat bertahan. Sampai-sampai Tuhan itu, ulun kada ingat hadisnya, hadis kursi, seandainya dunia dengan segala isinya, makhlukku nang bangara manusia itu taat bertahan. Aku baulah sebiji lagi dunia nang isinya maksiat bertahan. Kenapa? Aku hendak memperlakukan sifat Ghafar rahmatku. Nah, jadi jangan maksiat itu kada luput lawan istighfar. Jangan diluputakan setiap maksiat kesalahan istighfar. Kenapa? Disitulah berlakunya keampunan Allah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah Raja yang maha kaya, lagi maha adil dan bijaksana. Ilmu itu minta juga Pak. Ilmu itu Allah Ta'ala tuh tahu benar. Ma'andaki ilmu tuh kepada siapa-siapa, nah Allah Ta'ala pilih. Nah Allah Ta'ala pilih. Dulu ada berisi kawan lulusan Darussalam. Kada kawa masuk ilmu Nur Muhammad tuh kada kawa masuk. Ilmu hakikatullah tuh kada kawa masuk. Kada tetamu jinya aku lagi dalam kitab ilmu ini. Jadi aku kasa-kasa ragu. Nah, keraguannya itulah dengan ilmu menjadi hijab untuk dipahamkan oleh Allah.
Kenapa keraguan setiap orang nang menuntut pada ilmu hijab nang anugerah Allah Ta'ala tentang paham. Kada mau paham bila menolak. Dan kadar ilmu itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dikehendakinya. Nah, dikehendakinya. Ojar abah guru sakumpul bahari, orang jadi ulama, orang nang dijadikan Allah Ta'ala ulama, pengajar-pengajar ilmu itu adalah membagikan hak-hak orang lain. Nah, di sini letak kesadaran para ulama nang menuntut hakikat tuh gitu. Kalau inya itu merasa bahwa inya ini adalah khadam Rasulullah untuk membagikan hak-hak kepada orang lain yang berupa ilmu, inya kada merasa melajari orang. Kada merasa melajari. Bila kada merasa melajari orang, hormatkah orang tu? Kadakah orang tu? Cintakah orang tu? Kadakah? Inya kada peduli. Inya kada peduli. Kenapa? Karena tugas inya membagi-bagiakan hak orang itu dari Rasulullah, dari Allah. Tugasnya membagikan ja. Jadi ujar baguru sakumpul bahari, bila orang tu nangai mau duduk di majelis ilmu, sesungguhnya inya ada hak di situ nang diambilnya. Majelis ilmu apa aja bila inya ngaji fikih, maka hak ilmu fikih ada pada dirinya. Ngaji ilmu tauhid, hak ilmu tauhid ada pada dirinya. Ngaji ilmu hakikatullah, ma'rifat, hak ilmu ma'rifat ada pada dirinya. Bila orang itu kada diberi Allah Ta'ala hak, jangan heran ujar baguru inya kada datang. Kada dapat kupon datanglah. Supan kita le. Kenapa? Undangan-undangan oleh Allah Ta'ala itu dikirim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui wahyu. Wahyu itu zaman Nabi, gasan Nabi. Wah, ini wahyu itu berubah menjadi hidayah fikir dan hati. Nah, kalau jadi hidayah, ia nang mau duduk belajar sembahyang, tata cara sembahyang, rukun marukun, sunat manyunat, tahu. Oh, ini syaratnya macam ini supaya sah beribadah. Ada hak memang untuk diambil. Selama hak itu ada, selama itulah ia akan selalu mengambil hak-haknya. Mun haknya kada ada, macam-macam toh. Ini malam ini guru ijazah misalnya, hujan hari kada turun, itu dasar haknya dada. Ini guru bahasa salinan malam ini mengijazahkan Fatihah, ini mengijazahkan salawat, ini mengijazahkan amaliyah. Kada turun dasar haknya waktu itu kada ada. Allah Ta'ala itu pemilik segala asbab. Ada aja asbab nang maulah kejadian itu diatur, disetting oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nih sampai di masjid ini di setting. Tuhan nang tukang setting. Malam arba ngarannya Pulan bin Pulan, duduknya baris sekian dunia, itu sudah settingan Tuhan. Di mana kita duduk tuh sampai duduk kita nih Tuhan settingan sudah. Nah, saking kita nih kada sepisahnya lawan Tuhan dah, saking tapi mesranya lawan Tuhan dah, setting. Malam arba si Pulan bin si Pulan duduk di taguring taliur, di setting juga itu. Kata kau di. Jadi jangan salah, om aja kawan jatah liur-liur, das biar aja. Kada seorang cuma menyapui liurnya. Ujar Tuhan, ujar Allah Ta'ala dah. Ulun disaru kawan. Malam kadingat je. Ini Andre nyaru, wadah kawan di mana? Di manaan? Di Mendigi kah? Udah amin. Santai ban ulun di rumah mana? Malam hanya ingat. Kenapa? Ujar ulun, rajaki ulun kedada. Langkah ulun ke situ kedada.
Ini semuan kudat iradat Allah Ta'ala berlaku. Kita bertamuan hari ini lawan siapa? Itu disetting Tuhan sudah. Kita hari ini makan apa? Disetting Tuhan sudah. Kita yang terjadi loh di kita ini wah ini apa? Disetting Tuhan tuh. Nang kada disangka-sangka jadi itu settingan Tuhan sudah. Kenapa kita kada rojo? Irji'i ila rabbiki, kembali kita kepada Tuhan kita. Jadi kereta tapi galau. Karena jaka lagi hidup, kita hari raya haji dapat daging, masake, makan, raum, jaka tahu, jaka dati makan. Pintarnya sudah tertaguk di muntung tuh, sudah tertaguk dalam parut, tinggal aja lagi tah. Itu jaka tahu nang kini aja kada hendak memakan, nyawa besi lah iradat, ada lebih isi iradat kita kada hendak makan daging to Allah tak iradatnya tak diberlakukanlah iradat itu lawan diri hamba, tak makan daging itu iradat Tuhan. Ngalu apa pusing kada penjanak itu iradat Tuhan. Lalu kita nih ucap secara mubasyarah jaka tahu aneh tahu sudah pada daging itu. Ulun bila makan daging sahimpil raum awas isok sakilo ulun nukar. Ulun lain orangnya sakakaliakan doang, ayo ikam ka aku ka jurang naharat. Ulun tukarakan setengah kilo nah sanga katakannya situ ingat mana raumnya dua nih bon bian nuruti ulun nih insyaallah mati. Malatih membujurakan sangka. Ulun katuju betakun lawan dokter. Ujar dokter, tahulah hipian ini Pak, pemantangannya ini. Maka pemantang tuh ulun tutui. Ulun belainan. Oh itu kah? Ulun cari pemantang nang ujar dokter tuh. Nang itu nang ulun makan behimat. Ampih waras. Itu tapitnah tuh. Si pemantang tuh tapitnah. Kita kawan nih supaya inya kada jadi itu. Habib Soleh Tanggul diisi anak bebinian mun kada salah hilap ulun ngarannya Khadijah. Nah Saripah Khadijah itu gering asam lambung apa mah napa beberang aja punya penyakit parut situ. Ujar dokter kada boleh makan ampalam, kada boleh makan kanas, kada boleh makan pokoknya pancuk-pancukan, kada boleh makan. Sekali bu ucap sidin datang Habib Soleh, napa nak hendak makan apa ikam? Ulun tukarakan pencok. Ujar dokter, ya sudah Bib jangan Bib amun ditukarakan pencok ini Bib langsung nah. Ujar Habib aku hakon inya mati tak makan pencok daripada inya mati kada tak makan pencok. Inya hendak tukarakan pencok sapiring genal. Dokter abut ambil alat bawa ke kamar. Ini pacangan KO nih. Jadi pak KO asangi. Wah hibak alat nang canggih-canggih. Makan nih habis pencok tapaluh apa aja ulik aja baheja karena pakai alat kenapa inya nyangka pencok tuh mamati sekalinya pencoknya kada diumpati malakal mautnya lagi istirahat kadidendang memati dalam dunia ini Pak. Apa aja kadidendang memati yakini, jangan ditakutani asbab tuh. Bila pian takutan daun asbab syirik.
nang ditakutan yang itu Allah Ta'ala. Malakal maut itu kada memati. Malakal maut itu ada memati. Sudah tahu kalau yuhyi wa yumit. Siapa nang bersifat mumit? Nang memati, siapa yang bersifat memati? Allah. Nang maniupakan ruh ke dalam batang tubuh kita waktu batiana 4 bulan mama siapa? Allah. Masa kita mengetikat nang mencabut ruh kita lain pada Allah? Masa kita mengetikat nang mencabut ruh kita lain pada Allah? Ayo, berarti malakal maut itu pangguru. Malakal maut itu sama kita. La haula wala quwata illa billah. Badaya kan malakal maut dah. Semua yang berlaku di diri malakal maut itu daya dan upaya Allah juga. Berarti malakal maut ke Allah karena cabut nyawa. Sekarang kita sembahyang kita nih. Kita sembahyang na bisa nih pacakan ini. Dah kah? Oh lawas lah hari ini. Nih. Hapus liur. Karena kau ditagur jam ini modelano sensitif. Kita nih sembahyang tahu kalau sudah hakikatnya sembahyang la haula wala quwata illa billah nang berlaku fi'lullah. Nang berlaku sifatullah. Jawabannya semalam kenapa? Mayit kan nang sembahyang atau mayit disembahyangkan? Jawabannya mayit disembahyangkan. Kalau mayit disembahyangkan berarti nang sembahyang nang hidup Allah. Cuma sama malakal maut. Malakal maut takkan memati, Allah kan yang memati. Makanya hujah di dalam kitab Daqaiqul Akhbar itu orang nang mati itu tak mati. Orang yang selalu zikrullah, gerak diamnya adalah zikir salawat kepada Allah dan Rasulnya. Mati dihujah, hendak disambut malakal mautnya datang. Bulan bin bulan, hari ini aku ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nyawa engkau. Hadang dulu jeruh. Aku nyebut batakon. Ini aku nih roh bandak di tubuh nih. Bahari nang mandaknya ikam kah? Uji malakal maut kada. Amun kada ikam napa ikam wani-wani? Aku diperintahkan oleh Allah. Mana surat tugas? Surat tugas. Oh ini petangkapan lo harus surat tugas. Cinik. Aja malakal maut. Tak peduli ya kok. Ini tugasku. Kacaknya roh. Pak. Tarik jalan betis. Oh jadi betis. Malakal maut, undang ada mari jalan. Kenapa kali mari jalan? Ikam kada tahu kah? Ni betis dengina setiap langkahnya selalu zikrullah. Dan kamana inya melangkah akan selalu di dalam kebaikan. Jangan lewat sini, unda kada reto aja betis. Oh baju malakal maut jalan mana nih lah? Tarik akan bulik kasal, jalan bumbunan, cerak. Jar utak sini. Jangan jalan sini. Apa jalan sini? Jalan lain. Kenapa? Otaknya ini selalu murakabah, memikirkan akan hakikat Allah Ta'ala dan Rasulnya. Jangan jalan sini, jauh. Tarik jalan muntung. Maginnya aja muntung aku kada terima. Nang ini nang selalu memuji kepada Allah dan Rasulnya. Nang ini selalu mengucapkan kalam-kalam Allah Ta'ala Tuhannya. Jangan dicabut jalan sini. Hidung, baginnya aja hidung. Suahlah aku kada berzikir. Telinga, makinnya aja telinga aku nanangku dengar nang baik aja. Nang asma-asma Allah, puji-pujian kepada Rasulullah, pujian kepada Allah, itu aja. Mata, nang kulihat kitab Al-Quran, kekasih-kekasih Allah, hamba-hamba Allah nang dicintai Allah muslimin, Allah muslimat, itu aja nang kulihat.
Jangan bulik malakal maut dengan tangan kosong. Gagal malakal maut. Bulik malakal maut. Ya Rob, tuh orang sajadah melawan bener. Siapa? Fulan bin Fulan. Itu hatinya, kulit, darah, daging, bulunya, semuaan ta'aluk memuji kepadaku dan kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kau sembarangan cabut itu mau teh. Bah kayak apa? Nih nah kulisakan tuh surat perintah. Ditulisakan surat perintah. Itu disuruh membawa buah, ambil buah di surga sebiji. Buah napak itu semangka, mun anak barat semangka nangganal, mun halus lengking. Turun bawa buah dari surga, bawa surat dari Allah. Assalamualaikum ya ruh Fulan bin Fulan. Waalaikumsalam. Nina, surat perintah. Nah, ini orangnya. Ini nang handak bener betamuan sudah lo nikam. Nah, ini syuting jauh bawakan. Ini banyak lagi kawannya bermacam-macam. Handak mana sudah minta makan doi kamu. Dintu yuk adang dulu bahasa simpun. Lalu menyempurnakan syariat, menyempurnakan tarikat, menyempurnakan hakikat, menyempurnakan ma'rifat, menjadi kesempurnaan bulik. Apa ujar ulama-ulama bahari? Bila hidup kada merasa, mati kada merasa, itu orang kembali ke asal. Hidup kada merasa, mati kada merasa. Kenapa aja Nabi Idris sakit guru? Mau Nabi Idris bepadah nyaman, kada ada nang tautannya lagi mati. Nah, Nabi Idris itu contoh jahir syariat supaya orang beramal, memperbuat yang baik-baik supaya mendapat rahmat Allah. Kayak itu. Ya Rasulullah, raminya Ulun kata ujuman baca kitab Daqaiqul Akhbar atau situ malakal maut kisahnya cem ini, bentuk awaknya cem ini, halarnya cem ini, ganalnya cem ini, Jibril cem ini, kanan cem ini, Israel banyak situ kisahnya. Kuanal sekalinya malakal maut tuh. Halarnya aja bila baurak dunia ini tertutup. Tapi beritang halus bener ya Allah. Ibet. Nukar bonnya kitabnya. Baca surang. Betul hok mencari nah mana aja jangan dikisahkan guru tuh mana. Bahari ulun kada sampat juga mengaji. Mengajarkan kitab Daqaiqul Akhbar itu waktu abah guru berdiam di karaton. Nah, jadi waktu di karaton tuh ulun mungkin kakak ini nama sina. Jadi kada sempat mengaji juga, kabar aja bahwa abah guru bari mengajarkan kitab di karaton. Lalu ulun nukar kitab hari di mana nukar mau ada salah pengingat ulun nukar di Matapura. Bawa wadah guru ulun minta barakah bahari ungkar sahabat mengaji kitab ini. Nah, bolehkah ulun membaca? Ujar guru boleh aja membaca. Nah, pahamannya pahamannya ujar sidin rojo kepada musannif. Rojo kepada musannif nang mangarang kitab. Jadi kitab Daqaiqul Akhbar itu pamulaan babnya membahas tentang ruhul a'zam. Asal muasal kejadian nang dijadikan Allah imbah jadi Nur Muhammad jadi ini tandanya ini haknya ini itu dikisahkan di dalam Daqaiqul Akhbar. Jadi mudahan kita ini didapatkan kepada kebijaksanaan Allah. Makanya Allah Subhanahu wa taala itu maulah amal itu kan apa berlipat-lipat.
Amun secara syariat kenapa jebulah amal tuh berlipat-lipat pahalanya berganda-ganda. Nah, itu bukan lagi keadilan Tuhan, itu kasih sayang Tuhan. Nah, bila kita berdosa nengga ini, contoh ini mengulai HP, ulun kada hafal hadisnya, mengulai HP nih tanpa ada keperluan di masjid dan mengganggu ibadah di masjid, ngulai HP maruntuh amal ibadah 40 tahun. Bepanderan dalam masjid, bila panderannya kada membawa manfaat, maruntuh amal ibadah 40 tahun. Jadi 40 tahun amal ibadah itu hilang. Saben hari bepandiran yang kada manfaat dalam masjid, kada cukup amalnya bayari. Tapi Tuhan bijaksana, tahu sudah umatku ini mecal-mecal, hambaku ini mau kada tuh dibasa banyak, diganti oleh Allah. Apabila beramal macam ini nilainya 100 tahun, bila beramal macam ini nilainya 70 tahun, bila beramal macam ini nilainya 50 tahun. Pahamlah? Kenapa? Mun ambil mudarat tadi selesai kan ini berarti dah. Tapi Tuhan Rahman Rahim memberlakukan amal berlipat ganda. Kenapa? Menyaingi nang subalah nih. Diberikan apa? Diberikan apa? Setahun sekali malam Lailatul Qadar. Bila orang beribadah malam Lailatul Qadar, malam itu menghidupkan malam saparapat malam kah? Setengah malam kah? Apalagi kawasa malaman. Sakurang-kurangnya antara maghrib lawan isya. Inya beramal beribadah, sembahyang sunat menyunat, yasin mayasin, tabarak waqiah dibacanya, maka dinilai 84 tahun beribadah. Sekali bepandir di masjid nang kada manfaat 40 hilang, 40 lah, 4 aja lagi. Nah, duduk di majelis ilmu 1 jam lebih baik daripada ibadah 1000 rakaat. Lebih baik daripada ibadah 1000 rakaat. Berhubungan laki bini lillahi ta'ala, membunuh Yahudi pahalanya 1000 tahun. Barang siapa bersedekah hari Jumat, pagi Jumat, sebelum orang sembahyang Jumat, maka mendapatkan ia pahala membebaskan 1000 budak. Dan kata Rasulullah di dalam kitab Hidayatus Salikin, puasalah kamu pada hari Jumat, kerjakan 3 hal, pilih salah satu nang engkau bisa kerjakan. Bukan 3 hal itu, ketiganya adalah salah satunya paling kada kawa. Mun kawa ketiganya bagus. Yang pertama kata Rasulullah, puasalah kamu pada hari Jumat. Puasa hari Jumat itu bukan seharian. Sembahyang subuh di masjid misalnya, bulik, jangan minum, jangan makan. Jangan minum, jangan makan. Sebelum kata Rasulullah engkau puasanya nih, jangan makan, jangan minum, bersedekahlah. Atau mailangi orang gering. Jadi ada orang gering tetangga, mbak tontong sembahyang subuh langsung bilang kasih itu 1 mat bejangok. Sabar dulu. Bejangok lawan orang nang garing. Bulik. Embeh itu nang ketiga ada mayit. Malam tadi ada kalau jiran tetangga kita, keluarga kita meninggal, parak rumah. Imbah sembahyang subuh kasih itu 1 mat bejangok.
Oh, siap. Bulik makan, buka. Bejangkuk orang guring garing satu mat 10-15 menit setengah jam, bulik buka. Jadi puasanya itu kada seharian kada. Dari sumbayang subuh sampai tuntong menjanguki orang garing atau tuntong menjanguki orang nang meninggal tetangga jiran keluarga. Bulik makan dulu, hanya biasa pulang melayat. Bila kada kawat tagawi dua macam tuh, bersedekah. Keluar pada masjid, puasa nih, kada minum banyu aqua masjid kada juga. Keluar pada masjid bersedekah, bagus nih sedekah di masjid misalnya buat celengan atau tatamu kakanakan nah berbelanja atau membawa kawan ke warung. Nah, membawa kawan ke warungnya pagi itu boleh. Kenapa? Bersedekah dulu, bawai kawan bagi ke warung, pesan bayar baduhulu hanya buka. Amunnya bayar bedudi kada jadi puasa. Bersedekahnya baduhulu. Apa kata Rasulullah? Bila engkau puasa pada pagi Jumat dan melakukan salah satu daripada 3 hal, maka diberi oleh Allah Ta'ala ganjaran 10 kali haji berhaji, 10 kali berumrah, tamatan, sempurna. 10 kali haji berumrah, 10 haji berhaji, 10 kali berumrah, sempurna. Itu jadi digawi. Han hibatnya Allah Ta'ala dah, saking sayang lawan kita. Karena kita nih tahu Tuhan pada mecal mengurangi pahala nih harap benar, mengurangi poin harap benar. Barang siapa di dalam hatinya bepandir, aduh, udah apa lalu gitu, udah apa lalu, menyambat guru ceramah sudah mendengar asa kada cucuk, udah apa lalu nih ujar hati, maka saparo amal ibadahnya hilang. 2 kali nyambat gim. Hayu kamu. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah, dipelihara oleh Allah, diberkahi oleh Allah, dan diberi syafaat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berataan amin. Ya Allah ya rabbal alamin, berilah berataan, tak ampun minta halal, minta reda bila ada salah hilap. Mudahan kita berataan dikumpulkan di surganya Allah, dikumpulkan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Allah salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi. علمنا ما جهلنا اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملك المقرب اللهم نور قلوبنا بنور الايمان والاسلام والرضا واليقين والاستقامه اللهم اختم لنا بخاتمه الصالحين وجعلنا من الذين لهم الحسنى والجياد وجيشين محمد صلى الله عليه وسلم جزاه الله وصحبه وسلم سيدنا بالعباس يا حاضر بل يا بالملك الاستقامه وسيدنا قوس النبي عبد القادر يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله صلوا عليك يا رسول الله لك الشفاعة ولنا عجبا ربنا جميعنا سلم لا ريب فيه إن الله يخلف المنزل بيننا وبين عبدنا اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والحيد استقامة وحسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.